Tuni pen ni thupi mahmah hi napi in ah, makaite in ah mate, meeting pan in ah, kei hih bang ni thupi ah hun nong piak man un ah, bangmah hi lo hi napi ing, ahi zongin Pasian na itna uh tawh hunpi nong piak man un ah, hun nong pia makaite na vekpi tung uh ah lungdam mahmah ing cih lungdamna hong pulak nuam ing. Zani zong hampha kisa ing, phot zawzen a maw. Hun zat vanglak ciang pen pulpit i din loh zawh tha 5 tha 6 bang a phak ciang i ci bang ling in ah, ngah vanglak ciang la hong kizom peuhmah. Angtang mahmah ing. Zani zong numei hun ah gen ziahziah, ka gen ding bel ka kigin lai thei vet lo, hong suak vet lo. Pasian aw, bang hiam na deihna ci-in zong ka cihna ding zong thei lo in ah, thu ngen ka gen ding thei tuan lo. Ahi hang bangbang ahi zong Pasian kammal ahih ciang thei lo cih san Pasian kammalte sung kei thangahna mate simsuk leng, bang cia Lai Siangtho tang 30 bang at zeizai in ah, tua teng ban simsuk ning ci in ah, tua teng tawh kiging. A hun tak ciang Pasian in thupha hong pia in, ka ngaihsut khol het loh, ka gel khol het loh mate thu tampi tak hong genkhiasak. A sang thei zong om ding, a sang thei lo zong om ding. Tua mah bangin ah tuni zong pen excite lua ka hih ciang a, U Pau kiang, Siapa kiang bel, hih dan ni thupi ciang nang hi lecin hoih zaw ding hi ven. Kampau khawng i siam khol loh tawh kiling tuttut thei cih bang gen in ah, khat veivei leh a nung i gen ding ama kigen cih bang khawng ahih tak ciang, nangmah hi zaw lecin kici, ahih kei leh upate hi leh kici ci. Ahi zongin ah bangbang ahi zong i siapa in la ci, Lai Siangtho in la ci mate, thumanna, thumanna hangin ah tuni pen ci ling pipi, an ne ngam lo pipi hong ding hi. Ka ci bang hong lawng leu cin vot dekdak e maw, tu laitak bang pen zong kitang ngawh ngam lo cih dan hi in ah, angtang, angtang lua mate. Pasian mite mai-ah, pulpit mai-ah i din tak ciang Kha Siangtho in hong lawng ahih manin ah, i cite votin, i lungsimte bangci a kihong in ahi zong maw, Pasian in ah hong hopih bek tham lo in ah, hih bangin ah hun phate i ngah tak ciang angtang phadiak. Ka angtanna pen gengen leng ka gen ding tampi tak om ci-in ah, tu-in ah Lai Siangtho lam ah pai ni mate. Dena i gen, dena i zaksa thu a diakin ah, Hau nupa Pa Mang i la hong sakna bang tha ngah mahmah ing. Tua tawh le i la i zakte thute khempeuh ciah le hang zong, tua teng i zak khit ciang ciah le hang zong tuni Palm Sunday ni, nisuh nipi ni kicing hi. Bek tham lo in ah Sunday school naupangte bang hong pai tak uh ciang a ot lian ciang ka cimul hong tho hi. A hang in ah kei zong ka neu lai in ah Sunday school pan na khangkha in ah Tedim ah ko, Lawibual, Tedim a tung kha ngeiten thei ni in ah, Lamzang Lamka pan in ah CMBC tua hun lai in ah Tedim ah pen pawlpi kideidan, sorry, Tuiphum pawlpi kikhen nai lo hi. Sakollam, Lawibual, Leilum cih bang kikhen nai lo in ah, biakpiakna CMBC bek a kinei ahih manin ah, tua sungah Lamzang Lamka panin ah CMBC dong pen Sunday school naupang khempeuh Sakollam ah hi zong, Leilum ah hi zong, Leitawhtan ah hi zong, Lawibual ah hi zong, a om khempeuh kikaikhawm in ah, ka vekpi un ah tua sung mun santak panin ah kichitet mate, galkap dan le chitet in ah, dena Sunday school naupang teng pai mah bangin tai khat a pha kha tam maw. Hin tua tengah ka vekpi un ah tansin pai deudeu in ah, nisuh kungte, nisuh hiangte tawi in ah, nisuh hiangte bangci dia lam in ah mate, dena naupangte mah bangin ah pai in bek tham lo, nu le pa ahi theite in ah tha hong pia un ah, tua naupangte pai nading lampi tungah takteh, Tedim ah pen takteh tam ahih manin, takteh hong kiphahsak in ah biakinn dong, CMBC biakinn kong dong, ka vekpi uh a dingin ah takteh hong kiphahsak in, tua ciangin ah nu le pate a kihel theite le Pasian zia a thei deuhte ci ding hiam mate, tuate in ah i hih i Zo dialte ahi zong, ahih kei leh i puanza mate, i silhtang zang i puanzate ahi zong hong pua uh in ah, tua naupangte paina tungah hong phahsak uh hi. Hih ka ngaihsut tak ciangin ah Lai Siangtho sungah zong na ci hi mate, puan phah in a na cih mah bangin puante kiphah in ah phahsak in, Pasian in ah siangtho ahih manin naupangte lungsim mah na bang un a cih mah bangin ah, Pasian siangtho mah bangin ah naupangte zong a pai tak ciangin ah tua bangin ah puante kiphahsak in, taktehte kiphahsakna ka muh tak ciang, dena in ka lungsim hong sawk kha, hong lawng kha lua, ka laisai hi, hi aw, ka neu lai, tu mah kum 30 lai. ci leng bel ka kum tam ta kei ung ci khin ding nai ve uh maw. Tuma kum 30 lai-a a piang thute phawk kik in ka cimul tho in ah tha ngah mahmah ing. A makai sia siamahte, a vaihawmte tungah nakpi takin kei ai tuamin lungdamna hong pulak ing cih zong hih sung mun panin ah hong gen nuam lai ing. Lai Siangtho sim, Lai Siangtho ah lut panin ah Zekhariah a lian 9, a neu 9na sungah, Zion mite aw, nakpi takin lungdam un. Jerusalem mite aw, lungdamin awng un. En un, na kumpipa uh hong pai hi. Amah gualzawhna tawh hong pai hi. Ahi zongin kiniamkhiatna tawh hong pai a, sin nai loh lano tung tuangin, sin nai loh lano tungah hong tuang hi ci. Pasian in ah, Jesu hong pai tak ciangin ah, gualzawhna tawh hong pai tak ciangin ah, sin nai loh lano tungah tuang mate. Haunupa i lasak in ah tampi tak hong huam khin hi, gen ding khempeuh hong huam khin hi pah mate. Kei bang ka gen ding zong thei nawn lo phial. Ka lungdam mahmah hi, kei tang dingin hong gensak hi ci-in ah, bangci ama tung lungdam ko ing maw. In, kei bel tua dante pawl gen siam khol lo e, hi in ah. Tua ciangin ah hih Lai Siangtho i simna sungah, sorry, gen nop in ah, i Lai Siangtho sungah mah bangin gualzawhna tawh hong pai cih leh kiniamkhiatna tawh hong pai ci-in ah thulu nih guan nuam ing. Nisuh Nipi ni ahih mah bangin ah i Lai Siangtho tungtawn mah in ah gualzawhna tawh hong pai a cihna mun sungah bang kimu thei phadiak hiam cih leh, a masa thu nih gen nuam hi manin ah a masa ah lut pah hi lehang, gualzawhna tawh i cih tak ciangin ah i Pasian in ah, Jesu in ah, Jesu kiangah ci, Mate a lian 15 neu 30na ah, ama kiangah mihon tampi tak hong pai uh a, khebai, khezawte, mittawte, a pau thei lote le cina dang tampi Jesu kiangah hong koih uh hi ci. Jesu in ah mite damsakna tawh bek tham lo in ah khebaite pai theisak in ah, khezawte ding theisak in, lam kalsuan theisak in ah, mitkhua mu lote in ah khua mu kik thei in, khuavak mu thei in, eimah bang in ah amau i a muh theih ding mate, a mit uh kihong in, a pau thei lote in Pasian in a lei a dang honsak in ah, pau theihna, Pasian in mi tampi tak damsakna, hih sung munah Lai Siangtho sungah en lehang tampi tak Pasian na sepna, Pasian na lamdang sepna pen misite thosak mate, misi a thawhsakte sung panin ah a diakin ah, Lazarus, Jesu i lawm hi mate, Jesu in Lai Siangtho sungah en lehang, Jesu in it mahmah hi, ci se hi ve maw. Martha te unau le Lazarus pen Jesu in a it mahmah mah bangin ah, Jesu in Pasian a muanna tawh in tho, han sung panin a thawh ding a sap tak ciangin muanna le ama minthanna, Pasian aw nangma minthan nading ci-in ah a ngen mah bangin ah, misi a thawhsakna ah hih Lazarus thu zong a gen hi ni. Tua ciangin ah dawivei naupang ahi zongin, dawivei mipa ahi zongin, Pasian in ah mi tampi tak dawi tawh a na kikop ahi zong, ahih kei leh dawi a sungah a lutte a na hi zongin ah, tuate khempeuh eite zong khat veivei tak ciangin ah i puk tak ciang kha ninin hong len maw, hong pom maw cih zong kithei lo hi. Ahi zongin ah hihte khempeuh pen Pasian kammal le ei le ei khat veivei tak ciang tha kila zo lo thei. Ahi zongin ah Pasian kammal i sim tak ciang, i et tak ciang, dawivei naupangte hi zong, dawivei mipa hi zong, Pasian in ah dawiveite a hawlkhek mah bangin ah, Pasian kammal siangthote tungah dingin ah, simin ah, thu ngenin i ki-ap nak leh i dawiveinate, i sunga i vei kha ninte, kha gilote pen thuak zo nawn lo mate, Pasian kammal i simsimna hangin, thu i ngetngetna hangin a sawt ciang i sunga om kha ninte zong na pusuak in ah, Kha Siangtho in a mun, i mun hong luah ding hi cih zong hih sung mun satah gen nuam lai hang. Tua ciangin ah Jesu in miphakte damsak hi ci. Miphak i cih tak ciang zong kihhuai mahmah hi mate. Kawlgam ah bang miphak zato ah a sem ding kikhat mahmah hi. Ahi zongin ah, ei mite sung panin ah a shu chin mate, siate khat in ah sem in ah, amah zong bel tua natna lian tawh hih sam lo hangin ah a tawpna si mate. Bangbang ahi zong miphakte sungah na sem ngam, Pasian na sem ngam. Lai Siangtho in miphakte damsak hi, Pasian in, Jesu in miphakte damsak hi ci-a, miphakte tungah ei thu um mite bek hi loin thu um lo mi tampi tak miphakte lakah ei Zomite khat mate, tua bangin ah Pasian thu genin ah a na om tak ciangin ah miphak tampi takin Jesu kiangah zuat lawi-in gupkhiatna ngahin a sih uh ciangin ah vantung gam ngah ding hi cin khamuanna nei a neih theih nadingun Pasian in ei Zomi khat hong zang hi cih zong hih sungah gen hong behlap nuam lai ing. Tua tak ciangin ah, Mate sung mah hi ci ngel ing, telpha nawn keng in ah Jesu puanmong mate. A dam lote in ah Jesu pen mi tam lua mahmah ahih manin Jesu i damsak ding a ngakte in ah mi tam lua ahih manin ah mu zo lo, ahih kei leh a pai laitak un ah Jesu hopih kha thei lo. Ei bang i kimuh leh kinohset thei, i siapa hopih nuam maw, hopih thei, phone hopih nuam kingah, ahi zongin i tehna hi lo mate. Jesu pen a puanmong a lawngkhate nangawnin damna ngah hi a cih mah bangin i biakinn ah mate, i biakbuk sungah Pasian adingin i hih theihna, i pan theihna, pawlpi sungah a neu pen nangawn i hih theihna pen Jesu puanmong a lawngkhate mah hi lo i hiam? Jesu puanmong i lawnkhak mah bangin damna i ngah mah bangin i biakinn ading, i biakbuk ading, pawlpi ading na nangno khat a semkhia, a neu pen pan a lian pen Pasian in ah damna, lungsim damna, kha damna, gualzawhna hihte hangin ah hong pia ding hi cih Lai Siangtho tungtawnin ah a gen nuam hi hang. Bek tham loin ah, mi tul tampi, en le hang Mate sungah 4000 vak zel, 5000 vak zel mate Pasian in na lamdang a bawlna tampi tak, en le hang Mate panin ah Johan dong bang sim pheiphei le hang tampi tak Pasian in ah micina damsak ei, miphak damsak ei mate, khat khit ciang khat tua i gen teng tampi tak Pasian in ah a na bangci dia a sepkhiatna, a nuntak sungin ah a na sepkhiatna, a gualzawhna, mi tul tampi an vak thei cih mawk pen tun ei genpak le hang i angtanna khat a gen hi leng, 2010 lai-in ah hong tung kitam nai lo mate, tua lai-in ah mi naupang a suak tung tawh gawm le hang 72 hi mah hang mate, siama niang. 72 khawng hi ding kai ve vua, ci se leng maw, hong ki-innteksak mahmah deuh se leng maw. Hin tua hun laitakin ah mi kitawm mahmah napi-in ahi zongin ah zin a kido tak ciangin ah hih Jesu Pasian tung kinga zo i hih manin Pasian i gualzawhna ei sung hong teng ahih manin ah, bangci dia, an a kihuan tak ciang mi pen ki-ummawh a pen 200, 250 pha ding ci-a ki-ummawh. Ahi hang hong kipai taktak ciang siate na gen uh ciang bel 600 val ci, ko bang ka ummawh bel 700 val inteh a ci lai hi ung maw. Mi pen tam cih taka tam, koi banga an kihuan a, koi banga kilum a, kikoici hiam cih zong i ngaihsutna nangawnin ei ngiat mate, ei ngiat in zong i ngaihsutna a ban zo lo zah dong Pasian in ah na ngaihsut zawh loh zah dong, na up ngam loh zah dongin thupha hong pia ding hi, a piangsak thei Pasian hi ing a cih mah bangin ah hih mi tul tampi tak Pasian in a piansak theih mah bangin ei ZCC Columbus te zong Pasian in ah amah i neih manin mi tampi tak an hong vaksak zo hi. Hih pen Jesu i neih man le gualzawhna tawh cih mah bangin gualzawhna Jesu tungah kinga zo in minamte tang dingin a ding pawlpi i hih manin ah Pasian in thupha hong pia in mi tampi tak an a kivak zo ahihnate, hih sung munah i angtanna zong a gen hi lai ni. Tua ciangin ah Jesu pen tui tungah pai ci, lamdang mahmah hi mate. Tuna tu hun tak ciangin ah siamna tawh, ai tawh ahi zong, bang tawh ahi zong om kha mah ding hi. Ahi zongin ah Jesu in ah Peter kiangah bang ci, na up ngam na tantan a na cih mah bangin upna mate. Tuihual a pai tak ciang, huihpi a nun tak ciangin bang ci, kiasuk dektak. Tua tak ciangin Jesu in a ban pan len ci ve maw, ban manin kaipih a cih mah bangin ah tui tungah i pai tak ciang Jesu mitsuan a i pai lai mah in zong i kim i pam panin ah ze-etna, bawlsiatna hi zongin khat i thuak la ding mate, a tuamtuam hong om tak ciangin ah, mundang pan zong hi lo hi. I sia pan zong gen thei, upaten zong gen thei mate, i sia dangdang teng paiten zong gen thei. Ze-etna i cih pen i innsung pan zong hi thei hi, i lawmte tung pan zong hi thei hi, ci ahi ve maw. Dawimangpa i cih pen kinei viamvuam a hong pai hi lo hi, cih pen zamun mahmah hi ve mate. Tua dan mah Pasian mi i hih dih bek thupi in ah, dawimangpa i mizat i hih khak loh ding. I nuntakna a kim a pam pan a, Pasian mite kim le pam panin ah a nawngkaisak le a lung bangci mi a puksak mi i hih loh ding. Hih sungah gen nuam hang. Tua ciangin ah Lai Siangtho, Johan dena, Johan sungah sim pak le hang maw. Hih bang khat Palm Sunday tawh kisai in ah, Johan a lian 12, Johan a lian 12na sungah khatna panin hong sim suk ning in. A zing ciangin Paisan Pawi a sim mihonpite in Jerusalem khua ah Jesu a hong pai ding thei uh a, a hong pai ding thu a za uh hi. Tua ahih manin amah a dawn dingin Jerusalem panin mihonpi paikhia in nisuh hiangte tawi kawmin, Pasian phat un, Pasian in Topa min tawh hong paipa thupha pia ta hen. Pasian in Israel kumpipa thupha pia ta hen, ci-in a kiko hi. Lai Siangtho sungah, Zion khua mite aw, lau kei un. En un, na kumpipa uh hong pai a, lano tungah hong tuang hi, ci-in a kigelh mah bangin Jesu in lano khat mu ahih manin tua lano tungah a tuang hi. Tua hun laitakin a nungzuite in hih thu a khiatna tel lo uh hi. Ahi zongin minthanna tawh Jesu a thawhkik khit ciangin Lai Siangtho in amah a gen ahihna le ama ading ahihna, ama adingin hih bangin a piang ahihna thu a nung phawk uh hi. Jesu in han sung panin Lazarus min samin sihna panin a thawhkiksak a mu mihonte in tua thu mah genbelhin a nei uh hi. Tua bang na lamdang lian a bawlna thu mihonte in za khin uh ahih manin amah a dawn dingin a pai uh hi. Tua ciangin Pharisee mite khat le khat kiho uh a, bang hang, bangmah i cih zo het kei hi. En un, mi khempeuh in amah a zui khin ta uh hi, a zui khin ta uh ahi hi, a ci hi. Ci. Hih sung mun santakah dena kigensate, late bel gen nawn kei ni nah, hih sung mun sa ka deih diangna pen bang hiam cih leh, Pharisee mite in ah a tawpna tang 19na sungah bang na ci hiam cih leh, tua ciangin Pharisee mite khat le khat kiho uh a, bangmah i cih zo het kei hi. En un, mi khempeuh in amah zui khin ta uh ahi hi, ci. Jesu pen thuman thutak le Pasian ta ahihna mite in a theih tak ciangin zui uh ahih manin, Pharisee mite in bang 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 a ci zongin ah Jesu nung a kizuihna. Eite in zong leitungah bangci dia ze-etna hi zong, leitung nopsakna hi zong tawmvei kal sung mate i bangci dia i sin ding ci ding hi a, i nopsakna ziaute khong pen sawt kimang lo in ah, hih Lai Siangtho mah bangin ah Pasian mitsuanin amah bek a mitsuan i hih nak leh, hih sung tawh kituak mah in ah Pharisee mite khat le khat a kiho mah bangun thu um lo mite in ah, ei thu um mite hong muh tak ciangin ah bang bang i ci zongin hihte in ah Pasian nung a zui hi ci-a ei i kivawh thei ding hih sung mun santakah behlap nuam lai hang cih gen nuam hang. Tua ciangin ah a nihna ah, Sia Nun thu a gen simin ah innkuan thu gen nong ci phial uh zong, innkuan thu pen kei bang thu um mi i hih nak leh Pasian nambat khatna, a nihna i innkuan hi. Innkuan ki-it masa loin i pawlpi, i veng i paam kuamah ki-it thei lo hi. Tua ahih manin ah ka gen simin ah pawlpi, sorry, innkuan ki-itna le kiniamkhiatna pen ken bangci a thupi sa ngiat, kei ka hanciam nop ngiat, hih zong hih zo nai kei mah ing, kei ka hih zawh loh teng mah kigen mate, i hih zawh loh teng mah a genkhia nu ngiat in, a genkhia te ngiat in, a genkhia pa ngiat in zuih zawh ding i hanciam mah bangin ah mi tampi takin zong a zakna tungtawn un ah khat le nih noptuam lua-in i zuih zawh ding hihte a kihanthawn suak nuam ahih manin ah, a nambat nihna pen kiniamkhiatna tawh hong pai a cihna a thulu ka deihna ah i innkuan bulphuh nuam hi ing. Pasian Tapa hong pai tak ciangin ah kiniamkhiatna tawh mate, bawng ankuang sungah hong suak. Bek tham lo in ah, a suah nading inn nei lo mate, lungdam bawl vai bang nong ci phial uh zong, kiniamkhiatna tak tawh hong suak, bangmah nei lo a hong suak mate. Ahih manin ah kiniamkhiatna takpi tawh hong suak Jesu hangin ah i lungsimte, Jesu a um a muang i mi i hih nak leh kiniamkhiatna lim i lah den ding pen thupi sa mahmah ing. i zuih ding zong hoihsa mahmah ing kei a kipan inah. Tua ciang inah Jesu inah mizawngte, amah pen Pasian hi napi inah, bangci a kiphasak ding ci pak mai ni, leitung mitmun hi ci et pak lehang themci khat nuam a sa zaw deuhte ahih kei leh pilna nei zaw deuhte ahih kei leh Mangpau khawng, i siate kam khat kawm pak leh dadadat a cite phaw mate, Mangpau siam lua kisa dadadat ci a cih dan e. Tua dan mah Mangpau siam lua kisa tua dante khawng i ngaihsut tak ciang bangci ding hiam? Mihingte pen kiphasak hi. Ahi zongin i biak Pasian in pen mizawngte, micimawhte, meigong tagahte, mate, huhna a kipia nuam lo mite, mite pampaihte, ahih kei leh migilote, i biak Pasian in hih mite nawlkhin teng a kaih mah bangin ah, en zong thu um mi i hih khit nak leh, Jesu sungah a nungta khin i hih nak leh pen mite zong mihing i hih manin kigensia thei, mate, zong kiphunsan thei, zong kipuklawh thei. Ahi zongin ah hihte sung mah panin ah Pasian zia phawk kik zel in ah mizawngte, micimawhte, a haksate, huhna kisamte, na nengno khat, na a thei khat a dingin a huh ziauna pen haksa het lo hi. Ahi zongin a thei lo khat a dingin ban va pai dingin upama ban kat tawh sum a mai pan cash thoh ding cih pen ong tung thakten thei nai lo ding hi, mate. Ahi zongin ei kum 2, kum 3, kum 4, kum 5 omte a ding pen hi lawmlawm na thei lo. Ahi zong hi leltak na thei lo. Ahi zong hawmthawhna kam kipau kha thei hi. Hihte pen na hi het lo hi. Pasian zia in bang na ci, mizawngte ahi zong, a thei lote ahi zong Pasian in lamsang in ah, sorry, kaito ding ci hi maw. Kaito in ah khat le khat kihuh hi lehang, tua in pen Pasian zia tawh kituak leh i nuntakna sungah mi khat na huh, na nengno khat ah na huh khakna in ah nang a dingin ah na thupha ding, na vantung thupha ding, na innkuan sung thupha ding ahih lam i phawk den ding, tua zong gen nuam lai hang. Tua ciangin ah Kanaan numeinu i upna hangin ah ei pen hih bangin Palm Sunday khawng ahi zong, Easter Sunday cih khawng ahi zong, Christmas cih khawng ahi zong, mate, i bawl theih nadingin ah Kanaan numei khat, Kanaan numeinu khat in ah damna, a ta adingin ah damna a deih manin, mate, Topa Jesu nitak ankuang a umna sungah va pai in ah, va ngen in ah, a thum tak ciangin uite an nek ding, sorry, bang ciat, a mite an nek ding uite kipia ding hiam ci hi ven maw. Lai Siangtho a munah hong sim pak ning in maw, gen pak thei keng in. Mate a lian 15 sung a ciamteh nuam i om khak leh a tang a mun hong gen ning in. Mate a lian 15 a neu 26na, Jesu in tate an nek ding laksakin ui piak ding kilawm lo hi, ci-in a dawng hi. Nupi in hi mah hi, Topa aw, a topa sabuai tung panin a kia an nengte uite in zong ne buang hi lo ahi hiam, a ci hi. Tua ciangin Jesu in tua nupi kiangah, Nupi aw, na upna lian taktak hi, na deih bangin hong piang ding hi, ci-in a dawn khit ciangin a tanu thakhatin a dam pah hi, ci. Jesu kiangah damna a na nget tak ciangin Kanaan numeinu i upna hangin ah Israel-te ading bekin Jesu hong pai hi ta se mah leh, ei Gentile mite in hih thupha i san theih nadingin hih bang Kanaan numeinu khat in ah a na thum manin ei pen Lai Siangtho sungah ui tawh hong gente hi, mate, Gentile mite pen Pasian zong a um kha lo ding, Jesu zong a sang kha lo ding, zong a za kha lo ding hi napi hangin Pasian in ah hih sungah ei pen hih numeinu i thungetna hang le ama i upna, Jesu ki in dam in ci peuh leh ka tanu dam ding hi a cih mah bangin ah, tua ama lametna tungtawnin Pasian in ah eite zong thupha hong pia in, ama upkhuan nei in ah, tu-in ah si lehang vantung gam tung lian ding ci-in khamuanna i neih theihna pen Israel-te i a na san loh manin ei Gentile mite in, ei ui tawh a kigenteh mite in ah a sang kha i hihna zong i phawk dingin ah hih sungah gen nuam lai hang. Tua ciangin ah Jesu in ah bang na ci lai hiam cih leh, vantung ki-ukna pen naupang tawh a kibang mite ading ahih manin tua naupangte ka kiangah hong paipihsak un. Khaktan kei un a ci hi, ci hi. Bang hangin ah hih gen nuam sese ka hiam cih leh, Pasian in pen lungsim siangtho deih hi cihna, naupang bang i bat ding, amah i upna ah Pasian in hong tua cih kha tam maw, ahih kei leh a tua ci zaw kha tam maw cin Pasian i ze-et ding na hi lo in ah, Pasian pen naupangte nu le pa muang, muan danin, ahi zong Pasian a up dan lungsim siangtho in ah, tua dan a a lungsim ngaihsutna uh a om, a lungsim siangtho naupangte i bang i bat ding upna ah tua ding Pasian in hong deih in ah, Pasian ze-et et ding a, Pasian pen hong tua cih kha tam maw, a tua ci zaw kha tam maw ci a i ze-et ding a ut Pasian na hi lo zaw in ah, naupang bang i bat a, amah zong a, amah zuan a, amah ang a zuan leh lungsim siangtho tak tawh a nungta ding in ah Pasian in eite thu um mite hong deih hi cih zong gen nuam hih manin ah hi hong behlap hing cih zong gen nuam lai hang. Tua ciangin ah innkuan cihna sungah, tua ka cih ciang bel kisuang mahmah ing, zan ni zong tampi gen khin mate, numei pasal cih pen kinak gen mahmah mate. Ahi zongin ah ei thu um mite pen i siapan zong gen ahi ve maw, Lai Siangtho sungah zong om ahi ve. Bangci diam, numeite thu pen tampi tak ci ziau ni, tua teng gen nawn kei nin maw. Numei in pasal tungah kiniamkhiat ding Lai Siangtho deihna hi. Amen. Amen. Numei khempeuh in i pasal tungah i kiniamkhiat ding pen Lai Siangtho deihna ahih manin ah, numei, nang sangin ah numei khat in mate, nang sangin ah na pasal in lai a thei kei zaw phial zongin, a muhdah huai phial zongin, a muhna a zai kei phial zongin, nang sangin ah a zawng zaw phial zongin, a hoih kei zaw phial zongin, Sia Robert Thawng Lei in bang ci hiam cih leh, nang sang a tom zaw phial zongin ci hiam maw, ka kilet that lai ua gen maw. In tua, in ka cihnopna ama i ko i ka kiten lai ua ama nong let that ai ciang maw, tua thei kha om lai ding naih ciang maw ka cihna hi maw. In tua ciangin ah a kiphasak phial zongin hi lai ai ve maw. Tua ciang a kiliansak phial zongin i pasal mah hi. Na pasal pen kipai thei lo hi. Mi pasal na hi tuan lo hi mate, haksa i sak mahmah hangin i pasal mah na hi hi. A thei lohnate bangci dia deihsakna tak le maw, lungsim siangtho tak le Pasian zia tawh kituakin kiniamkhiat tawmin, ei ngiat i pasal mai-ah kiniamkhiat tawmin kiphatsakna lungsim om lo in ah, i lungsim khat veivei tak ciang numei i hi hang kiphatsakna om hi, kiniamkhiat tawmin na ci hi maw. I kiniamkhiat tawmin ah genpih in kuppih ding. I pasal tungah hong tel theih nadingin, hong san theih nadingin, nang i deihna bang hiam, hong tel theih nadingin genpih ding tua. Hong nuihsan ei khat in. In, tua pen kiniamkhiatna tawh mate mitsuan in ah thu ngen in ah i hanciam ding. I deihna a tun dong in ah bangci dia, pasalten zong na zite uh na deihna khat uh a tun dong a gen dingin heh bakbak lo ding, khuttum khawng leng pahpah lo ding mate. In a tua dan i om khak le bel hong thei lo kai maw, zite tung khawng khuttum a nga na om khak uh leh Pasian in zong deih het lo ding hi cih hih sung mun pan gen nuam hang maw. In i pasal pen i it bawl ding na ci hi maw, it bawl ding in ah, tua ciangin ah panpih ding. I panpih zawhzah panpih dingin ei panpihna hong san nop kei leh amau thu mate, numeite a pan i hih theih zah hih dipih ding. Ahi zong hong san theih kei leh tua ka gen thu pen kei siazi ka hih mana ka pasal tawh ci hi ka cihna hi lo ai maw. Numei khat hihna tawh mate a kilawmte ken hih zo ing ciang pulak hi lo hing. Kei zong a kisinsin mah hing mate, a theisa suak om lo hi hang, a pilsa suak om lo hi hang. Tua ahih manin ah i hih zawh lohte mah, i zuih zawh lohte mah i gengen tak ciangin i genna tungtawnin a gente le a zate le kisuang mate, i lungsim kisuang. Tua in ah bangci dia ei le ei zong kipuahtawm, tua ka deihna tawh zong a gen hing cih maw. Tua ciangin ah pasalte leuleu, tua bel numeite cihna maw, pasalte leuleu in ah Lai Siangtho in na zite uh na it ding uh hi ci, hehpih ding, it ding ci in ah, khat veivei tak ciang pasalte in ah zite hehpih ding cih thadah, tua na hih ve, tua na hih ve ci han kei mate. Amau pen nasep khat sem ziau. A kitaihsai om le hong maisak vo maw, no hong ci hi lo, bangci a thupai zia i cihna hi maw. Nai 8 sung, nai 10 sung na sem ciah. Tua pen na zite uh tua hih ve, tua hih ve ci khat khit ciang, na ta hih ve, na ta diaper khek ve i zong kici thei hi. Ahi zongin ah na hi khin lo hi. Lai Siangtho in bangci, na zite uh it ding, hehpih ding ci hi. Numeite pen pasalte sangin ah thanem zaw, niam zaw, ngaihsutna zong pasalte zah in manlang lo ahih manin ah, na zite uh pen itna le hehpihna tak tawh na thuhilh ding uh, na panpih ding uh Pasian in deih in Lai Siangtho in zong na gen hi. Na zi sangin ah na pil zaw zong mate, ai, sorry, na zi pen nang sangin a pil zaw zong, a tei zaw phial zong, a thei zaw zong, laitan a nei zaw zong, siamna a nei zaw zong, hoihna a nei zaw phial zong, mate, kamsiamna cih pen, kamsiamte hampha hi, mate, kamsiamte bang kiho kha lehang kamkhum dakdak nuam mahmah hi maw. A cianga nang sangin a hau zaw phial zong, mate, na zi ahihna kipai thei lo. Na zi ahihna pen bangci dia kinawl khin thei lo. Ahih manin ah na zi pen dem bawl kei inla, it bawl in ah, nang hong it theih nading, nang lam pan itna khah masa in, pasal na hih manin, Pasian pen innkuan lutang hi in ah, a zomah pasal in innkuan lutang ahih manin, mate, pasal in ah na zi pen it bawl inla, simmawh bawl loin, kaih bawl lecin, zol bawl lecin, nang thu hong zui loin numeite om lo ding hi. Lai Siangtho deihna tawh zong kituak hi. Simmawh bawl lo ding, nawl khin lo ding, pampaih lo ding, ka zi mahmah thei kei lua, hai lua teh ci kei in, mate, pasalten i cih khak leh, nang le nang a kici hi teh, na zi a pampaihpaih hi teh, na zi na pampaih laiteng nang a kipampaih hi teh, nang na kipampaih, nang le nang upama thei i kisak khak leh zong, bangci dia, Pasian bekin thei hi, a kicing mi khat zong om lo hi leitung mite. Tua ahih manin ah i sungah nang bek i angkawi hi, mate, midang angkawipih hi lo ahih manin nang a hi. Tua ahih manin ah pahtawi ding, angtanpih ding, ahihna peuhpeuh ah pahtawi ding. Hih sung mun santakah ka phawk khak khat om in ah, ka lawmte khat, Tedim a Siavuan Thang Za Khen, oh, sorry, Siavuan Dai Khan Thang, a thei kha zong om ni in ah, Siavuan Dai Khan Thang i tapa, sorry, tanu a nihna nu pen pasal nei in ah, a pasal pen tan 4 ci ahi ve. Amah pen buaih ngah. Tua ka gen tak ciangin ah, bangci dia i lak theih ding maw, tenkhansa i lak theih ding ciang genna hi in ah, amah pen sumbawl hi zong, nei mawh lo ci ni. In ah a zi pen pilna la nei, a mel hoih a la minthang ci ni e. In ah tua tak ciangin ah bangci hiam cih leh thupi ka sak mahmah, Zomi pasal sungah tua bang zong za ngei keng liang a maw. Tua pen amau Kawlpi ah zong inn that thum maw, that a thei kham nin, ကျောက်စိမ်းတိုက် kici hiam maw, bang kici hiam maw, tel lian keng in ah, in amau pen ha zong hau mahmah hi. Ahi a zi, a pasal in bang na ci mawk hiam cih leh, ka zi, kei pen tan 4 bek ka hi maw ci. Ahi hang zi buaih ngah khat ngah zo hing ci sitset hi. Tua dan in ah pasalte na zite uh na angtanpih ding uh hong deihsak ing. Na zi pen nang sang a pil zawk hangin angtanpih in, simmawh bawl kei in. Ka zi, tu hun tak ciangin ah ei Zomite diakdiak in ah numei pil hi leh, numei pil hi leh, laitan nei hi leh kihta in ah zi din deih lo, mate. Ei mi nungak Zangkong khawng nungakpite en lehang laitan nei teng val kuaman deih lo. A hangin ah Zomi pasalte lungsim pen zite hi nak leh ukcip ding, ei cih ciat a ding, hih ci pei ding. Ei lo zong om ni maw. Hih ci nuam e, ei mi pasalte na a tamzawn. Numei pil pian ei, tei pian ei, ahih kei leh ei sang sang zaw ei, a tuicong ahi zong, bang ci a laitan ahi zong, theihna ahi zong, leitung hauhna sum le pai ahi zong thei zaw ei, cih leh pen kihtak bawl, neh ngam lo, tenpih ngam lo, mate, ngai napi in kingaisak pong, nunga i doctor nun bang ci. Amau bang pen kum 17 khawng kingai uh ei ve. Kum 40 a phak tak ciang a lawmpan zi neihsan, bangzah taka na sa ding hiam? Ka neu lai a ka siam ai ve mah bang. Hi na, kei tawh kum 7 kum 8 khawng kikhai maw, ham lo sam lo ai maw. Kei ham kisa nai lo, 25 khawng a kituat lai ka hih ciang maw. Amah bang, bangzah takin a mate, a pasal pen tan 10 ong lo mah ai ve. Tua la hun lai in, sorry, a lawmpa pen tan 10 ong lo hi. Tua ciang aman bang ci hiam, ama thu a gen hi lo in a, i lak theih ding maw, numei ten zong, pasal ten zong i lak theih ding, numei pilna neite pen i nawl khin het lo ding, ka cihnopna hi. Bang hang a lawmpa in pen laitan nei lo ahih manin a, aman a lawmpa in tan 10 ong zo lo, phia sawlsawl in a, a kingaih uh ciang phia sawl in a lawmpa tan 10 ong ong. A on tak ciangin a, custom mate, custom lamah seusak in a, ong ngah hi, a lawmpa in a. Tua tak ciangin a, a za khong khang ciang a, aman han thawnhthawn, a lawmpa in bel sang zong dei zong kah nuam lo mate, a uitin zong phi nuam lo, ci om lel ding, nasep ngah khin pha zo ci. Ahi hang a, amah pen pilna a deih ngiat khat ahih manin a, a lawmpa kiangah sang kah in, a uitin bek phi in ci. Hanthawn, hanthawn, hanthawn in a, a tawpna ciang a lawmpa in ong phi, phi, phi. A uitin tawh buai ong ngah. Ahi hang a zi pen, ama buai a ngah a, a zi pen master na man khin, sen 2 bang na man khin. Tua tak ciang a, a lawmpa pen, a ya thu a kah tak ciang a lawmnu pen doctor na kah ta, hi toto ahi ciang a. mihing lungsim tawh kihtak ngaihsut, Zomite lungsim ci ni maw, minam dangte thei lo ahih manin ah Zomite lungsim in ah a zi pil, a lawmnu pilsa lua ahih manin kihtak. Kuamah in ngai nawn ken ci a cih ciang nusia, a khasiat huai dan maw. Aman zong na sa mahmah ding hi. Khangnote in interview na bang genkhia dektak ing, tua ka ki-ip kik hi ong ci ahi ve. A hiang tua ciang gen, ken tun ong gensak hi lai. Ipkhia maw. Ipkhia. Ahi zongin ah ka cihnopna bang hiam cih leh numei pilte pen nawl khin lo ding hi hang. Tua ciangin ah numeite in zong pasalte pen, a melhoihte pen ei mite tawh kiteng lo hi. Na sang thei uh hiam? Zomi pasal melhoih a minthang, a thahoih khong a minthang ahih nak leh Zomi zi nei lo hi ei. Na sang thei uh na? En pang ni ei, Doctor Do Kham. Mate. Tua ciang hua, Aussie ah ka pute uh khat, tua pa bang doctor mai ve, a min tel nawn keng ei. Nu ya pute hi maw. In, nu tawh pi unau maw, hi na. Amau bang Kawl zi vive khong nei cih dan. Minam dang zi vive nei. Mate tun i siate tampi tak ci ni ei, a min in gen leng zong hoih kei na. Gen khin sa mangin maw nih bang. Tampi tak, ei mi mipil tampi tak, bek tham lo in ah, mipil ahi lo, ci mai, mipil sung mah, na puan ah Zangkong ah ciang ah zong. Lai Siangtho sang kah sung panin ah, ei mi hoih zaw deuh ei, i mi sungah a kitawi sangin ci ei, hih nu hih pa. Zomi teng lam sangin ci ei, a mel zong hoih, a tha zong hoih ci lehang, ka yin zi maw, ahih kei leh, minam dang khat maw mate, ka ciante maw ci ahi zong, ong nei ziauziau, i minam pammaih lua hi maw, pasalten zong zi pen ei mi mah ong zong un la. No tawh ki-level ding, level kibang na deih uh leh, no level na zong zaw un maw. Cih ciang, pawlkhat in pilna a neih tak ciangin ah, kei tawh ki-level kei Zomite cih lungsim kinei thei ahih ciangin ah, ei tawh ki-level na zong un pasalten. Numei pil a deih na hi uh leh zong, ei mi sungah a pil na zong un la, mate, a hoih na zong un cih ong hanthawn nuam ing. Numeiten zong, Zomi sungah mihoih laitan neite nungak pin omsak kei ni, pasalten zong tuate na kai un, na zong un, mate. Hih pen a thupi mahmah le i innkuan a ding thupi mahmah hi. Numei in ah innsung sai bang ci a tampi tak sai ahih manin ah numeite in numei i siam nak leh ci se ding hi a. I thupha ding, i innsung, Lai Siangtho sungah numei pil in innsung khangsak hi ci ven maw, zani zong gen khin ang. Numei pil i hih theih nading, nungakte a kipanin i hanciam ding. I nungak lai lim pan, i naupang lai lim panin ah, i nu le i pate in thuhilhna mang in ah, amau hong sawlna bang na mang lehang, i nute i paten pen a tuihcong amau i muhna, a thuakna sau tawh hong gen ahih manin ah, ei a dingin ah lampial nading khat zong hong gen lo ding ahih manin, i nu i pate hong thugenna khat veivei tak ciang, kei a kipan, nu mahmah, hong naupang banga, hong phunphun, hong sawlsawl, hong taitai kici kha thei hi. Ahi zongin ah na hi het lo hi. Amau pen muhna tampi tak a na nei khinte uh ahih manin ah, hih sung mun sat takah hong gen bangci ding hia, hong gengen ahih manin nungakte ahi zong tangvalte ahi zongin ah, ei mi mah zi ding pasal ding tenpih a thu upna tawh ciangin ah, Kawl Lai Siangtho sungah bang ci a, thabo manyi daw ma ci ven maw. Liang bang ci a, upna kikim lo, mate, upna kikim lo innkuan ding lo ding ci hi. Tua hi ciangin ah na upna a kibang lo, Jesu um khawm na hih kei leh, tua tawh innkuan khat na om san kikhen zaw in ci hi maw, Lai Siangtho in ah. Tua ahih manin ah na zi ding na pasal ding pen Pasian thu a um mah hiam, a piangthak mah hiam, Pasian thu tawh a nungta takpi mah hiam ci-in ah, nungakten zong ka pasal ding pen Pasian thu um mah, ka pasal ding pen a piangthak mah ci-in ah thu ngen ngiat un, thu ngen ngiat lehang Pasian in hong pia thei lua hi. Pasian in hih theih loh nei lo hi. Pasalten zong ka zi ding numei pil deih ing. Bang ci a, Lai Siangtho in ah Paunak sungah neih le lamte pen pate kiang pan a kiluahsuk hi a, zi pil i pen Topa bekin hong pia thei hi na ci hi. Tua mah bangin ah numeite pen i neu pan, i nungak pan kipan in ah Pasian kammal tawh nungta in, i nuntakna siangthosak in ah, hi lehang i Pasian in ah ei a ding a hoih penpen hong pia thei hi cih thungetna i thupitna zong hih sung mun sat takah a helsuk hi lai ni. Tua zawh tak ciangin ah inn sungah nute bekin tavuan nei hi lo hi. Nute bekin ah tate, nute bekin tate tungah tavuan a nei hi lo in ah, paten zong tavuan tampi tak na nei hi. i tate thuhilh tak ciangin ah nu le pa ngiat in i lungsim i kiniamkhiat kul hi. Bang hang hiam cih leh hehna tawh, thangpaihna tawh va ci lehang hong zui het lo ding uh hi. I tate zong na pil mahmah uh ahih ciang mate hong lehtat ziau ding. Tua ahih tak ciang i lungsim kiniamkhiat in i deihna bangin ah hilh lehang, Pasian thu ahi zong, leitung thu ahi zongin ah i lungsim ei mahmah i ta thuhilh sawm hi leh i lungsim kiniamkhiat masa lehang, Pasian in a deihna kiniamkhiatna ahih manin ah, ama hong lahna kiniamkhiatna ahih manin ah i lungsim kiniamkhiat masa in ah i ta ahi zong, i innkuan sung ahi zong i makaih ding nute hong zawn nuam ing, kei a kipan maw. A ciangin ah nute bekin an huan ding, nute bekin ah tate nik le puan sawp ding, nute bekin ah na khempeuh hih ding cih hi zenzen lai zang lo hi mate. Nute in zong i tate i hilh tak ciangin ah an huan khawng pen kihilh lo thei. Ko bang kum 5 khawng ka phak uh pan kipanin ah an huan hong hilh lua kisa, U Lun tawh ka nih vua, Tedim ah ka neu lai uh, ko Tedim ah khang kai ciang maw ka neu lai uh, ka thuk uh pen hih tan bang pha hi ve. Ka unau vua din phahphah to. Ina zin la hau lua kai tak ciang vua a thuk tungah tui khit, tui a, mang a, mei pai den lo ci ni maw, liatsit pen pai den lo i tak ciang a, ka unau vua lang le lang tawh pan len ina a tui ko khuano pau in ci leng tui sit. A tui sit ina ka hi ci uh ciang a gik lua, mi 10 val i an nek ding hi maw kai ciang a ko la neu lai. Tua ka huan tak uh ciang hi zo lo kai ciang a thep, ka unau thau tua i ca thep maw, ka an teng khempeuh a tamzaw bua ci bang. Tua dan pen tuak mun mahmah hi zongin ah i nute i thupina ka cihnopna hi maw, i sung mun than takah hilh ding, muan bawl ding, tai bawl lo ding, hih khial mah ding hi. I tate pen i theihsak nop leh sia mah ding hi. Kuang zong sawp ding i sinsak nop leh kitam mah ding hi. Sikkeu zong i laksak nop leh kekha mah ding hi. La kik, sawp kik mate. Na khat ahih leh a paihsa mun, tun bang ko Sian Kim kum 3 zong pha nai lo. Ahi hang a kimawlna amah mah seng kiksak hi ung. A hang ina ama hihna khat ama tavuan ci a theih ding deih. A neu pan kipan i tua cih kei leh i liat tak ciang bang ci ding mate. Ei tavuan, ei numei khat i hi zong, pasal khat i hi zong, ei van khempeuh i gawl dong ei le ei hi lel hi ve hang maw. I nu i pate na a neng a tong i puan hong sawpsak kei a, an hong thuksak kei hi lopi. Zi neih tak ciangin ah zite hih ding bek ngak cih bang hong hi thei sam lo hi maw. Zi neih tak ciang ka zi na vekpi in hi inteh cih ding lo hi. Tun ko bang pen ka nupa uh a, ka papi na sun an minsa om nak le pen aman amah le amah thuk, amah le amah ne hi lel hi. Pawlkhat in zong wei pha ni, a hiang ken phamawh sa lo. Ama cih hi zaw hi maw. Aman kei bang ka tun tungah ko ka khanna uh pen pa bek hi in, Kawlgam dan mate, i pa bekin sum zong, i pa bek hi zonsa, i pa Pasian zom ah i pa. Tua i tak ciang i pa bek hi thu, i pa bek hi awza. Tua i ciang Kawlgam dan ah na tate uh, na innkuan uh awza a na luan mu nop uh leh Kawlgam dan in ah sum tampipi zong zo ding. Mate, i zi i tate na uk zawh nading ciang un ah control zo ding. Tua hi nak le bel ki-uk thei lua hi. Mate, in hih tengah ei zonsa bek tawh kinungta zo lo hi. In kumpi huhna hi maw, i food stamp ngahte, i Medicaid ngahte, mi khat khat sum sang tam zaw lai hi. Tun bang ko ka insurance uh, zani zong gen ing, 700 val tak hi. Haksa kisa mahmah maw, i piak ding ciang na kisa mahmah hi. Ahi zongin ah, hihte khempeuh, hihte pen a ngiat ah i gen pakna hi na. Innkuan sungah tua bangin ah i pate in ah bangci ding hia, na khempeuh ka zi hih ding hi ci-in tavuan nei lo, om lo in ah, na zi in a na huan tak ciang, puan a sawp tak ciang, a na huan ciang, ei lawm, bang hihpih dik ka hia, ahi zong, ciattawn bek khehpih na hi zong, na sukpih phak zong, meh bek na zauhsak pak zong, mate, buh na suansak pak zong, na zi pen a kam pan lungdam ei hong cih theih loh hang, numeite zong na kisin un, i pasalte in hong huh tak ciang, lungdam peuhmah ei, ci leng maw, nui pah hiuhiau hi ei. Tua hi ciang ah, i pasalte zong i phat siam ding maw, ei numeite in zong hong huh tak ciang lungdam i cih theih ding. Lungdam i kicih ding pen haksa kisa mahmah hi nupa kikal ah. Ahi hangin ah, na nengno cik khat ah zong numeite in lungdam ci masa lehang, i pasalte in damdam in lungdam hong ci veve sam uh hi maw. Tua ciangin ah, na nu un ah naupangte ading gen lehang, nute in ah na semsem in ah, nute in an huan ahih kei leh vaidang khan nei, ahih kei leh lengla khawng nei, tua laitakin inn sungah na huh thei ding bang om hiam, naupangte, nungakte mate? I nu nasepna maban kihuh thei hi. Meh a huan etsak pak ding maw, Naupang kep, i naute kempak ding maw, mate. A nai, i naute daipa kheksak ding maw, ahi zongin ah, a puansawpte khepsak ding maw, i nu nasep, i pa nasep. Puansawp khong pen nu bek i sawp ding hi kei, pa bek, pawlkhat khatte pen pa bekin zong sawp thei mate, kibang lo innkuan khat le khat. Pa bekin puan a sawp ahih leh zong, inn hong tun tak ciang, ei puansawpna set ah va pai tak ciang na, puansawp hong tun tak ciang, e u aw, ahih kei leh lawm aw, nang hong tung ta, hong kheppih ning ei, na kamsiam bek tawh ahi zongin na ci in. Tua pen in ah a lungsim sung a sep kik ding lawp mahmah hi. Tha pia hi maw, a nung panin ah na lawmpa, na pasal, na zi pen tha pia hi. Zi hong pai tak ciang kei bang pen lungdam zong ci nawn lo, tunai bang pen a ut le zi pai, ut kei le pai lo cin, kei zong pai zo lo ka hih ciang koih ziau thei e. Ahi, a pai sunsun ciang zong lungdam ka cih ding zong ci lo e. Ahi zong zi hong paisak tak ciang, manlah kawmkal zi hong paisak ciang, aw nang zi hong pai maw, lungdam ta kei, ankam hong lei maw, bei hi mah i ven, ko pen ankam bu hong kici se in ah maw, ankam bekbek ne, hi mai. In tua bawlung thi sungah ka phawk pak a, bawlung tama ci mangin bang ci hiam cih leh, hih nukhawmte innkuan pen ankam le aktui le aksa bekbek hi a meh uh ci. Na pai nak uh leh ankam meh loh ni om ngei lo ding. Meh tui maw, meh kan maw, ankam hi den ding a cih mah bangah, tua siamah hong paiten zong, ka naupa thucih pen na man taktak ei mate, i an nek sim ankam pa den. Hong gen uh ciang zong ka mai, bang ci, maizum pian hiauhiau napi in angtang veve hing. Tua limlim tawh mi in ah, bang ci, a hoihna in a lak theih ding. Dena siapa in a gen, ankam eng i nekna in cidamna mate, i sung zong mansak, i ci zong damsak ahih manin ah, hih sungah inn nupite ahi zong, inn papite ahi zong, ankam i nek theih ding, i hanciam ding zong a gen beh, a beh laplap hi lai ni. Tua ciangin ah, inn sungah i nu le i pate in ah, a pualamah zi pai ahi zongin, biakinn khawng pai ahi zongin ah, vai khat peuhpeuh a neih tak ciang, inn na ngak uh ciang naupangte bang na sem khol lo mate, cih bangin a om tak ciangin ah, inn tun ciang kiphah zeizai mate, bang ci a kimawlna win mahmah bangah maw, om zeizai. Tua tak ciangin ah, i nute hong tun kuan ding na theih uh leh, a khedap teng bek a kiphahte sensak lecin, tua pen Pasian nasepna hi, kiniamkhiatna na lahna hi, na nu na pa na zahtakna na lahna hi, na itna na lahna hi maw. Kiniamkhiatna vive hi, i innkuan bangkua sung pen, nupa zong innkuan kibang lo pan i kigawm ahih mah bangin ah, kiniamkhiatna mah kisam hi. I taten zong i nu i pate maipha i muh nading kiniamkhiatna mah kisam hi. Tate in ah, ka nu le ka pa maipha bangci ngah ding ka hiam, thupha deih ing, thupha deih ing, ci-in ah pawlkhat pen kitau thei hi. Ahi zongin ah, thupha deih ing ci-in i tautau sang, kiniamkhiat takin ka nu ka pate a ding, ka sanggamte a ding bang hihsak thei ding ka hiam, bang bawlsak thei ding ka hiam? An huanna maw, ahih kei leh amau i kisap khat mate, ka nu tua pai ding ahih ciang a khedap laksak ning e, ahi zong ka pa tua teng pai ding ahih ciang mangngilh kha le tua hihsak ning e, na cihna ahi zong, ka pa hong tun ciang a gilkial ding ahih tak ciang an huan khol ning e, cihna ahi zongin, ka upa in tua ci ding ahih tak ciang hih kholsak leng, cih bangin ngaihsun in hih khol dimdem hi lehang, amau hong theih khak loh hang, aman hong theih khak loh hang, Pasian in hong mu gige hi. Tua pen i kiniamkhiatna, Pasian in hong mu ahih tak ciang, thupha hong piak tak ciangin ah, a henhen a tahtah cih mahmah, thupha a ban a ban in ah hong pia in ah, i pate i nute in ah na khat i hihsak tak ciang, inn lam khawng ah bang lengla kihau in ah, lengla hau khawng tak ciangin ah, pau sesu kei in i naute hem khiankhian leng i pate zong lungdam hong cih loh hang na lungdam mahmah uh hi. Tua mah bangin ah innkuan sungah kiniamkhiatna tawh i pate a ding. Tua ciang innkuan sungah ka gen nop lai-ah, innkuan ah i nu i pate tawh tate pen sawt kiom het lo hi. Numeite diakdiak bang kum 20 i om leh ei Zomite bang pasal kineih baih mahmah ahih manin ah kum 20 khawng bek hi ziau hi. Ahih manin innkuan sungah ki-itna, kiniamkhiatna tawh ka nu ka pate a dingin ah bang hihsak thei ding ka hiam? Pasian thu um khat ka hihna tawh bang cih thei ding ka hiam? Jesu hong lamlahna, kiniamkhiatna tawh hong pai Jesu, hong lamlah Jesu in ah Lai Siangtho sung bek hi lo in ah innkuan sungah kiniamkhiatna khat le khat i kineih ding hong deih ahihnate phawk in ah i gam tua zong behlap nuam lai hang. Tua ciangin ah, hih sungah ka gen nop ah, nu le pate in pen bangzah taka thupha khawng i bawl ciang lungdam hiam cih leh, tun hi, gen pak le hang hong tung masate sung panin ah tanggo lian Om lo hiam thei lo. Tang Go Lian bang le tua ciang U Cin Pu maw, Nem Boih pasal Cin Pu bang, amau bang pen a nu a pate uh inn guan zo mate, inn hoih pipi guan zo, Go Lian bang inn lamsak zo. Amah bek ahi ve maw, a khasum zong tam het lo hi. Ong tung, a tung masate pen bangzah takin haksa ka hi uh hiam cih leh, om khawm in ah puan thak zong lei ngam lo hi ung. Second hand sai vive ah. Tun, a Pa Mung Pa Mung bang in ah, siapa bang a cih ciang, siapa bel Infinity hi lel ei, pek khat man sai hi lel ei, a cih dan mah in ah. Na pen a tawm man theithei mate. Cil bawl in ah, tua dan ahih manin, Tang Go Lian bang in ah, tangval hi napi in, meigong a nu inn tawh, taih tawh mate, nankat taih tawh, omsak viuviau, bangzah takin a nu a lungdam zen tam. Mate. Vantungah a ciah khin, a pa bangzah na lungdam tam. I biak Pasian bangzah na lung a dam tam. Ngaihsutsak pak lehang. A nu na kampan zong thupha piapia thei. A kamsiam ahih leh thupha zong piapia kha ding hi a kiho ciang. Ahi zongin ah, thu a nget simin, a tapa ding thu ngenin thupha pia ding hi. Tua pen leitungah man kipiak theih loh thupha. Mi a ki-eng pian zong en theih loh thupha a ngah khinkhian ahihna uh maw. Amau tua pen pong tetti ding ah pulak nuam hang. Tua ciang ah, ko bang pen hong gen leuleu leng, ko nupa bang pen, sianu na amau a bekbek gen nong ci phial uh zong, mi a hong gensak leng, a hoih ahi lo khawng, a man lo khawng gen leng zong kisangkhia. Ko a a hoihte zong gen zel ding, a siate zong gen zel ding. Tua hi leh zong, bangci dia khatvei leh mehlim ne, khatvei leh mehlim lo ne, i cih dan mah in ah mate, gen zel lehang zong hoih veve i tak ciangin ah. Ko nupa bang pen ka teekte maw, ka nu le ka pate uh pen, ka kiten zawh uh, 2006 le tul JK Kam la mate, ei le ei a cih pen. Tua la bang pen ka teekte uh a kiten zawh kum 40 cin lungdampihna a bangmah dang bang cet tamaing ding ci mai ni maw, i nu le pa i lungdampihna mualsuang ding ci ni, a mualsuang i phut, va phutsak kei lehang zong lungkim thei. Ahi hangin ah, hih hi le pen mi khat a dingin ah zong khantohna, JK Kam zong la siam mahmah, talent nei mahmah, Pasian in thupha pia, la phuah hi le, la sak hi le, Pasian in thupha a piaknate pen i lapsangna la hi, i nu i pa mualsuang a guan la hi ci-in ah ngaihsun in neih man hi peuhmah lo hi, sem tangtang, ne ngam lo liang mah in ah khak in ah, bangci a CD khui maw, teng 20, teng 90 le, teng 10 le teng 9 le cih khawng bei in ah, teng 20 ci pak ni. In bei in ah bawlsak in ah tua zong ko nupa a ding ah ka tamaingpi uh ci ni maw, nu le pate tungah ka bawl uh thupha. Hihte pen bawl pah un a ci hi lo hing, kisialna tawh hong ci zong hi lo hing. I nu le i pa, i teekte tung i bawl thupha pen kingah kik hi maw. In bang hang thupha, Pasian in thupha hong pia, i nu le i pate tung thupha i bawl nak le thupha hong kipia kik hi. Bek tham lo in ah ka teekte ka gen mah bangin ah ka pa zong hong nusia baih ahih manin ah, hong nusiat tak ciangin ah kei hih lam ka tun ciang ka pa hong nusiat pen thakhat a cing hi pan hi. Tua tak ciangin ah ka nupa mah un ah bangbang hi zong pa phawkna khat maw, vaihawm lehang ut ing ci-in ah, ka pulak tak ciang kiniamkhiatna ka cih mah bang, i pasal tung kiniamkhiatna tak le deihna tak tawh ngen lehang hong pia uh hi maw. Numeite in zong i deihna khat pen hehsa i nget le bel kingah ngei lo hi cih bel hong gen nuam ing. Deihna, i deihna pen lungduai takin ah ngen lehang hong hihsak hi. Tua pen TBCY a ding tu rong ciang mah project tha mate, ei a dan mah project tha khat pen, tua pen leisak in ah, midang a lungdam kei zong ka nu pen lungdam lua kisa, a khitui luang kei mate. Ahi hang amau tawlkhat hong zatsak vet lo ahi ve. Ahi hang ei i piakkhiatna i lungsim takpi tawh i piak, pawlpi a ding kizang ding cih i veina le deihsakna tak tawh neihval tawh i piak hi lo ahih manin ah, nun thu na ngenngen, na ngenngen in hun khat tak ciangin ah TBCY zong pianglui ci ding hi a, pianglui hong kicihsak hang a damdam in ah hong khang lo in ah, tu-in ah project tha khawng biakinn thak neih tak ciang kizang. Hih pen Pasian in a lamdang taka hong zatsak kikna hi ka cihnopna. Biakinn neih man kitamzat lo hi, mi biakinn belin om lai in ah. Biakinn neih tak ciang kizang cih pen ka lungdam phadiak hi. Piaknopna lungsim takpi tawh i teekte, i nu i pate a ding i hihna khat pen Pasian in ah a hoihzaw mun ah hong zatsak hi mate. Hong bangci a kilang a maw, hong zatsak semsemna. Ka nu bang angtang mahmah, gen cim lo mate, gengen zong, amah zong thupha hong piapia, thu hong ngetsak ciang bel thupha hong piapia mate, hong gengen in ah, tuate zong pen ka thupha ngah napi uh hi ci-in ah note mai-ah hong pulak nuam ing. Tua zawh ciangin ah, khat lai-ah Pi Dawta, hih tengah Pi Dawta bang 80 yak khai nung bang hi ding hi ciang, Pi Dawta mah gen lehang. A tangpau ka bel hong nuihsan pah ven maw. Pi Dawta bang ci hiam ciah ka teek pan ah, inn lam ka ciah tak uh ciang, ka teekte tawh ka ciah tak uh ciangin ah, ken pen leivui tam sa lua, kei kihoihsak nuam mahmah ka hih ciangah ka khecin bang pen sausak zilzial den kei. Tua pen Pi Dawta pai lian le bel ka laisai khecin ngah ya siam a sih bu ci ziau ni, leihui dim. A ciah vei lua ka tia hong deih tua le ka teekpa tawh Zangkung ka tun kei uh ciang kiholim thu kigengen in ah, bang ci hiam cih leh, Pi Dawta din pen ka tia si sangin ah ka vei masak khat om in ah, bawlung tual pen piatana tet den uh ci a man gen. Tua pen ken ka lungsim sung vei vet lo ka hih ciangah bawlung cih peuhmah pen seih kum uh in sa uh. Hong maisak un la maw. Ahi hang, ahi hang maw. Siapan bawlung api mahmah hih ciangah i pasal nung i zuihna kei zong damdam a api thei sam hing maw. I kisin ding, i deih vet loh khat zong i kisin ding kisam hi ka cih nopna hi. A pen ka teekpan hong cici in ah, hih lam ka tun tak ciang zong phone ka kiho sim in ah, bang ci na senpi nak uh leh, na senpi nak uh leh bawlung tual dih sum hong khak leu cin ci den ahih ciangah, kei tawh kiho zaw ka hih tak ciangah kisuang e. I teekpan hong cici in ah, a pia nuam lo tawh kibang e. A ciah U Pau kiangah bangbang ahi zong i pan lunggulh mahmah ahih ciangin ah, unau tengin i ci hiam, bang i ci hiam ci in ah, hanciam kha khat, 100 cih bang, 200 cih bang kholin ka ngah tak uh ciang teng 10 a kim tak ciang ah ka pau khak in ah, aman pen nuam lua kisa, mate phone bang kiho le hang nuam lua kisa, no hong khak khin lungdam mahmah hi ci kei in, hausate na khak in na pungsak, na metsak uh, lungsim takpi tawh i piakna pen Pasian in a tangzai pia, mate thupha hong pia. Ko i ka piak uh pen teng 10 bek ahi ve maw, tam het lo ci ni, ei sum ding 1000 ahi ve maw. Ahi hang amau tua teng 10 pen a na pungsak tak uh ciang teng 100 kim na tungsak, a lamdan dan maw, thu lamdang ka sak ngiat dan. A leikha a pet letten tam pia zo het lo hi hang. Ahi zongin ah Pasian bang ci dia, i teekte a ding hi zong lungsim takpi tawh i piakkhiatnate Pasian in ah hong guaksuaksak lo hi in ah, a tangzaipi takah thupha hong pia in ah, tun bang kei bang pen ka deih bang hi leh ka teekpa min tawh Pu Ngin Zalang tualpi mah kici leh a ut hi ing. Kei utna maw. Ahi zongin kici lo khin ahih ciang ka gen bek hi in maw. Kici leh ka pa kiang ua ci mah hi ing, ka teek bang nang min mah tawh hi leh hoihsa ing ka cih pen, ei min tawh cih bel hi thei kei in ah, Pu Awn Za Do mate, Khuasat a pa maw, ka pu, U Paute pu. Tua min tawh ci in ah, tua bang hong bawlsak tak uh ciang angtang veve hi ing. Ahi zongin ah kei a ding in ah ka khan sungah, ci se ni maw, naupang lai ka hih hang, ka khan sungah ka teekte a ding, ka masang a ding ka piakkhiat manin kisik lo hi ing. Kuaman hong mat hong pia kei zong phamawhsa nawn keng. Nidangin pen lungdam hong kicih ding kilunggulh hi, mihing hihna tawh. Ahi zongin ah hihte khempeuh pen i piak khit ciang Lai Siangtho sungah na sum omna na lungsim om ding hi ci. Ahih tak ciang ei zong khat veivei tak ciang i sum i khak ahih ciang i lungsim om mah e maw. Hong kilungdam le ki-ut mah e. Ahi zongin ah kiphawk mawh bawl, i piak khitsa na khat pen kiphawk mawh bawl le hang, tua in ah thupha hi zaw in ah, kiniamkhiatna tak tawh ngak le hang, thuak le hang, tua pen i ngah thupha in ah picing zaw hi cih gen behlap nuam lai ing. Minute 40 hi dektak ta e. Tua ciangin ah i pawlpi, tun i pawlpi hi pan lai maw, na ihmut uh suak ta maw khangnote? Pawlpi sungah, pawlpi nasepna tawmkhat gen nuam lai ing maw. Pawlpi sungah mikim pen kiniamkhiatna tawh kikalsuan hi mate, khat le khat kiniamkhiatna tawh kikalsuan hi. A pualamah a ki, bangci dia, kilem lo i phial leng, biakinn sung i tun tak ciang Pasian min tawh kiniamkhiat in khat le khat i kiho pen kei bang thupi sa mahmah ing. Mate, hih ciang i mutmuh tak ciang a pualam khawng kiho thei khol lo pawlkhatte bang biakinn sungah kinohset lel mate, kimaitai lel uh. Tua pen Pasian gam malep hi lo hiam, biakinn sungah i hi cih liailiai bek zong Pasian gam malep hi lo hiam maw, pawlpi mite? Tua tak ciangin ah pawlpi a dingin ah na hun, hun cih tak ciangin ah, hun i cih tak ciangin ah upate bang a diakin mate, inn kha khat in ah khatvei inn thunget vak, na zi na tate zong phunsan kha mah ding, zong heh kha mah ding hi. Ahi zongin ah, Pasian a ding cin na kipiakkhiat manun supna a om lohna mate, Pasian in ah, Lai Siangtho sungah tampi tak na gen khin hi maw. Tua ciangin ah, neihsa i sum i paite ahi zong, mawtaw ahi zong, i gas neng ahi zong mate, i zat tak ciang koima pan hong kipia kik lo hi, pawlpite in hong pia kik ngei peuhmah lo hi mate, siapa lo ngal kipia kik ngei lo hi mate. Siapa a khasum kipia mah de, tua lo pen gas man, sia zin khawng i neih ciang a khate bek gas man kipia. Tua ci lo pawlpi nasepna upate bang taisuk taito, sun le zan le ci lo. Na taitai huang kuan pek khat zong pia hi a, hamsiat mate. Hamsiat gensiat teng kituak hi lel. Ahi hang, hih hamsiat gensiatna teng pen na thupha ding, na kham lukhu ding ahihna, na innkuan thupha ding ahihna thakin i phawk dingin ah hong hanthawn nuam ing. Siazi ka hih mana ka gen hi lo hi maw. Kei zong ka pa pen upa sung panin ah a kipiakhia mahmah, siate zah mah a, a na kipiakhia khat ahih manin ah hong kuhcinsa mahmah le hong telsiam mahmah hing cih, tua hi, tua hang a hong pulak hing cih maw. Ciang ah, pawlpi sungah makaite khempeuh, upate hileh, numei makaite hileh, khangno makaite hileh, Sunday school sia siamahte hileh, home cell makaite hileh, men ministry hileh, music tamate hileh mate, hun tampi tak pia mate, gilkial, i gas bei lai, i hun bei lai, i puansawp ding kipelh, i an nek ding kipelh mate, vai tampi kipelh. Ahi zongin ah hihte khempeuh na hih manin i pawlpi khangcingin, i pawlpi picingin, i kha lumin, Pasian sungah nop i sakna pen no teng hang hi, ei teng hang hi. Khat tekin i hanciam man hi. Kei a hi, kei pawlpi hi, kei sep ding hi, kei thungen ka pai loin, ken ka hih loin, kei ka kipiak loin cih lungsim i neih manin ah i pawlpi hih ciang a tung hi. Bek tham loin i biakinn lai-in ah nisimin ah tangtha kikuan. Nasep zingsang lam kuanten nitak lam tangtha kuan, nitak lam kuanten zingsang lam tangtha kuan. Inn nupiten tansin i sem ngekngek, khangnoten carpet to khe ngekngek. Bangzah ta in ah bangci dia Pasian na sem khawm i hiam? Kuan sum, kha sum hong pia hi a, kuan na gim na tawlna hong pia hi a, an kam khat bek zong kingah kei lai mate. Tui kam khat bek zong kingah kei kha mah inteh. Ahi zongin hihte nasepna thaman uh pen Pasian in hong thei hi, hong guaksuaksak lo ding hi. Na khan sungin ah hih thuphate sang kik veve ding hi teh cih hih sung mun panin ah kong pahtawina, kong pahtakna, mangcia thupi kong sakna maw, na kipiakkhiatnate tungah Pasian tungah na kingak zawhnate uh thupi kong sakna, kong pulakna hi. Tua ciangin ah biakinn a dingin ah khutsiam nei mate, zazut bang siam thei mahmah, meibawl khawng mi cial kul lo. A vekpi a Pasian in hih, a hih thei dingin ah i pawlpi pen khat khit ciang khat, a kongkhak bawlte khawng zong hih thei, tui paih khawng hih thei, tuibuk khawng puah thei mate, a vekpi a hih theih loh mahmah nei lo hi mai. Pasian in ei ZCC Columbus te thupha hong piak dan a vekpi phial a hih thei gai. Pasian in hong lapsang dan le thupha hong piak dante zong hih sungah mu phapha hang. Tua ciangin ah khangnote bang an huanna hi ta leh mate, upate hi zongin, kuang sawmna khawng hi ta leh, zi paina khawng hi ta leh, bangmah hun a phun ngei lo, sem ciatciat. Tua ciangin ah kipiakkhiatna zong kipiakhia ngiat, biakinn sung hah mate, pak suan neng. A den ciangin ah biakinn tun singteh kia zaizai, den ciang kua teng hiam khangno group teng hong hih zaizai ding uh thum vet lo mate, biakinn a ding sem nuam mahmah cih bang. Bek tham lo in ah tutphah kihah, PK khawng bel ci ai ve maw, kihah ciauciau, hi ciauciau. A vekpi a hih khiankhian mate. In ah, tua ciangin ah an lui kuang sawp neng a kipan in ah, nin buak neng a kipan in ah, khat zongin i tha sit lo, nusia lo, a neng a tawng a gen hi phial le hang. Dam lote kiveh, kihuai, zato lumte ki-it, itna kilak, mate kihuh, kikem, nau kikepsak, appointment pai ding hi leh, ei ka ta teng koih ni ngei ci ziau, koih, kikoih thei. Bangzah tan a Pasian in thupha hong pia hiam? Hih mikangte khawng a ta kikoih ziau cih bang om peuhmah lo, sa chok tawh hi kei nak le maw, kikoih thei lo. A tekte khiang nangawn a tate koih dih hi leh, cutin kal khat maw, kal nih maw, cutin a ka ta tua ni tua hun in a hong koih nuam ka hih manin hun nong pia zo ding hiam ci-in a, a tekte khiang khuan ngen masa lai uh hi. Tua zahta hi. Ahi zongin a ei i pawlpi khat i ki-it dan, i tate kikepsak, kihuaisak, an kipiaksak, mate kikhoisak, hihte zong pen thupi mahmah hong sa ing. Bek tham lo in a mawtaw neiten, ken mawtaw nei nai lote, ken mawtaw nei ing e, phamawh kei ka huh lo hang ci peuhmah lo in a, i neih sung mah panin a huh in, i hun om sung mah panin a i siate in mate, makaite ahi zong, pawlpi sungah zi pai neng ahi zong, haksatna neite ahi zong, appointment pai ding ahi zong, siapa nong sawl peuh leh man kei ngei ci peuhmah lo in a paisak lianlian ahi zong, siapa hong theih khak loh tampi tak pawlpi sungah no i na neihsa uh tawh pawlpi mite na huhna uh, khat le khat na kihuhnate uh pen guaksuak lo hi. Bek tham lo in hih sung mun santakah ei pawlpi sungah etteh huai ka sak mahmah nupa khat hong gen ning in. Upa Khupnote nupa bang cin pak nin maw. In amau bang pen tun a nupa un a na sem. Amau humsel makai hi lai, a ta teng thum tawh neu lai, mate a tate nih bang neu lai. A hiang pai liailiai, a thum bel za ngei kei mai veng aw, a senpi thei lele sianu, ci ziauziau pong inah, zong haksa sa kha ding hi, ahi zong bang ci hiam cih leh, i zi, ka zi tung hehpihna nei thei pa, i bang ci, ahi ci, aman na hong sem tak ciang inah, sum le pai zong inn sungah nuam tuam inah, tua ciang ka zi i haksatna zong tampi tak theihpih ing, a cih pen thupi sa mahmah ing. Tua mah bangin inn papite in zong na zite uh i haksatna na theihpih ding unah ta zong ni khat ni nih bang kem tek le hang, kem tek le leng. Inn sung haksatna thei tek leng, mate, tua zong thupi sa ing, kihehpihna maw, amah bang thupi sa mahmah ing, semkhawm, mate, vaihawm khawm, nupa nasem khawm tampi om hi hang, tua bangah i vaipuak, kipuak khoppih, tua inah innkuan i, bang ci kiniamkhiatna le innkuan i manphatna hong lahna hi cih gen nuam hang. Tua ciang inah kuaman zong phawk kha thei lo thei hi, mate, Pasian na i sepna sungah zong kinawl khin kha mai thei hi. Ahi zong inah Pasian a dingin ka hihna, na hihna, mate, na tawlna, na mapanna khempeuh pen mite paktat ding na hi peuhmah lo inah, Topa hong piak ding thupha, mate, a lianzawte i ngak ding, i phawk ding. Kuaman hong phawk kha lo tak ciang, kei hong kiphawk kha kei, lungdamna kigengen, kei hong kimangngilh, ci-in a kikhasia thei hi. Ahi zong inah tua hun tak ciang Pasian in tua thupha hong piak ding thupha na om zaw ta ci-in ah phawk in ah i ngah ding thuphate ngak zaw lehang, leitungah phatnate hi zong, pahtawinate hi zong ngak lo in ah vantung i Pa in hong piak ding thuphate dawhsiam zaw ni. Tua ciangin ah nasepna khempeuh ah vantungah thaman i ngah ding, mate. Leitungah thaman i ngah le pen vantungah i thaman ding tawm hi. Tua hi mah bangin ah leitungah i sep khempeuh pen vantungah i thaman dingin tuat in ah i sepna bangbang lungsim takpi tawh semin, innkuan a ding, pawlpi a ding, Pasian zia tawh kituakin kiniamkhiatna tawh i sep den ding tua kigen nuam lai hang. Lai Siangtho sungah Pharisee, dena i simna sungah Pharisee mite in bangmah cih zo kei a cih dan mah in ah bangmah hong kicih zawh loh zah dong ding, mate. I Pasian i upna sungah i kiniamkhiatna pen mite a dingin ah hih nu pen kiniamkhiat valkai si hong kici phial zong, thupha i ngah tak ciang hih nu thupha sang lua, hih pa thupha sang lua ci-in kuaman hong khaktan thei lo hi. Hong kikhaktan hangin ah i Pasian in a tunglam pan hong khiat veve hi cih maw? Tua i san ding, i san theih ding gen nuam hang. Jesu a sih khit ciangin ah a thawkik, thokik ahih mah bangin ah ei zong i puk ciangin ah Jesu in hong phongkik hi, hong thokiksak hi, hong puksuaksak lo hi. Tua mah bangin ah gualzawhna tawh Jesu, bang hangin ah hih Lai Siangtho sungah kei bang pen hih Palm Sunday tawh kisai in ah gualzawhna tawh a cih tak ciang haksatna khempeuh Jesu in a zawh mah bangin ei thu um mite in zong Jesu gualzawhna mah bangin haksatna khempeuh a om lo hi lo a, haksatna kikantan thei cih mah bangin Lai Siang Late, la sung mah bangin ah haksatnate hong kantanpih i Pasian phawk in ah thokik in i khanlawh kik ding, Pasian i neh kik ding tua a kigen hi ni in ah Lai Siangtho mun pen tampi tak hi in, dena hau nupa cih mah bangin ah Mate sung hi ta leh, Marku sung hi ta leh, Luka sung hi ta leh hong sim lai ning ka ci hi in ah, hong sim dandan nawn kei ning in, hun zong sausa pian tek ta hang in. Jesu gualzawhna tawh hong lut mah bangin ah i lungsim ah Jesu ki-uksak ni, Jesu gualzawhna lutsak ni, Jesu gualzawhna bek tawh kalsuan ni. I inn sungah Jesu bek, Jesu gualzawhna bek tawh kalsuan in kiniamkhiatna tak tawh i ma pang lehang, nupa zong kitawng kei ni, mate. Kiniamkhiatna le Jesu bek mitsuan hi lehang, Jesu gualzawhna le Jesu kiniamkhiatna tawh kalsuan hi lehang, i inn sung zong haksa kenteh, Pasian in zong nusia lo hi. Pasian theih lo a piang khat zong om lo hi. Tua hi tak ciang pasal in zong zite it ding hanciam unla, zite in zong pasalte i zahtak siam ding. Nungakte in zong na zi ding, na pasal ding Pasian kiang thu ngen un. Tangvalte in zong na zi ding, zi hoih, zi manpha na ngah theih nadingun Pasian kiangah thu ngen un. Innkuan pen Pasian zomah innkuan a thupi hi maw? I innkuan na thupisak, na zahzah Pasian in nang a ding thupha hong pia ding hi. Innkuan thusim lo in ah, innkuan nusia ziauziau, awlmawh lo cih khawng na hih khak loh nading ki-ap ngiat ding. Pasalte zong, numeite zong i innkuan mah i masak ding, i bangkua mah i ngaihsut ding, tua a kihawmsawn hi ni. Jesu kiniamkhiatnate, i nuntakna sung kiniamkhiatna tawh kalsuan ni. Kiniamkhiatna bekbek tawh i nuntakna, Jesu in bang hang Pasian ta hi napi in ah leitungah kiniamkhiatna tawh hong suak, bang hang bawngkuang sungah hong suak, Jesu hong suahna a kiniamkhiatna zah mah bangin ah kei zong nang zong kiniamkhiat zo lo ding hiam? Pasian a dingin ah, i nu i pa a dingin ah, i pasal a dingin ah, i zi a dingin ah kiniamkhiat zo lo ding hiam? A kisengkhaw hi ni. I zaknate tungtawnin ah i biak Pasian in ah hih nisuh nipi tawh kisai in ah Lai Siangtho tungah i kigente mah bangin ah gualzawhna tawh hong paipa i biak Pasian i hong lahna gualzawhnate i nuntakna kizuisakin, kiniamkhiatna tawh hong pai Jesu nuntaknate i nuntakna sungah nungtasakin ah a kiniamkhiat zo mimal kim khat ciat hi in ah Pasian deihna bangin ah a kalsuan tapidawte i hih theih nadingin ah a thakin i zakna tungtawnin ah Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen cih hih teng a gen hi ning. I zakna tungtawnin ah genkhialh hawmkhialh le no kong cih khak mate, no tawh kitaihsai kha om a, nong thasiatna om le hong maisak unla, kei zong picing ing a ci a gen hi lo in ah kei kisapnate mah zong a pulak ka hih manin ah i kicin lohnate mah i pulak ahih manin kimaisak in ah kitelsiam in ah Pasian zia a zuisiam dingin ah i biak Pasian in i tan ciat in ah thupha hong pia kim ciat ta hen cih tua teng ci ni. Lungdam. Chairman pa tungah hun khempeuh ap keng ni.